Тӗрлӗ вӗтӗр-шакӑр хыпса пырне лартаҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинчи хирургсен час-часах ҫавӑн пек пӑтӑрмаха лекнӗ пӗчӗк пациентсене пулӑшма тивет. Тухтӑрсем сывлав ҫулӗсенчен туртса кӑларнӑ япаласен пуххине те йӗркеленӗ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасем, уйрӑмах 3-4 тултарманнисем, тавралӑхпа паллашнӑ май вӗтӗ япаласем ҫӑтма юраманнине, ҫакӑ вӗсен пурнӑҫӗшӗн хӑрушӑ пулнине ӑнланмаҫҫӗ. Ҫулсерен республикӑри ача-пӑча клиника больницинче инкеке лекнӗ 100-е яхӑн пӗчӗк пациента пулӑшу кӳреҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта кнопка ҫӑтса янӑ ачана илсе килнӗ. Канцеляри хатӗрӗн пӗр енӗ пластик шлепкеллӗ, тепри йӗплӗ пулнӑ. Вӑл ачан пырӗнче тӑрӑнса ларнӑ. Канцеляри кнопки ҫӑтнӑ ачана илсе килчӗҫ пирвайхи пулӑшу машинипе. Эпир пурте хӑвӑрт хирургсем, педиатрсем, эндоскопистсем тата реаниматологсем пурте харӑссӑн пӗрремӗш пулӑшу патӑмӑр. Халӗ ача лайӑх хӑйне туять. Ачасем ҫӑтса янӑ вӗтӗр-шакӑра ытларах чухне эндоскопи мелӗпе туртса кӑлараҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне операци тума тивет. Тухтӑрсен сӗнӗвӗпе пӗчӗккисене апатланас культурӑна хӑнӑхтармалла. Кулса выляса лармалла мар, васкамасӑр ҫимелле. Ачасене килте вылянӑ ҫӗртре мар, кухньӑра апат ҫитермелле. Ачаран вӗт япаласене пытармалла. Ача япала ҫӑтса ячӗ пулсан ӳсӗрме пуҫлать тата тӑн ҫухатма пултарать. Ун пек чухне ашшӗ-амӑшӗн васкавла пулӑшу чӗнмелле. Май ҫитнӗ таран тухтӑрсам киличчен япалана кӑларма тӑрӑшмалла. Семечкесене, фисташкӑсене, пӗчӗк япаласене нихҫан та пама юрамасть. Апатне вӗтетсе ҫитермелле. Апат хатӗрленӗ чухне пулӑран, какайран, пахча ҫимӗҫрен шӑмӑсене лайӑх уйӑрмалла. Тӗрлӗ мӑйӑр е фасоль сывлӑш ҫулне лексен хӑпарса пысӑкланса ларать. Ача сывлама пултарать пулин те ӑна вӑхӑтра кӑлармалла. Унсӑрӑн ҫакӑ ӳпкене тата пӗтӗм сывлӑха сиен кӳрет. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинче ҫӑтса янӑ тӗрлӗ япаласен экспозицине йӗркеленӗ. Кунта темӗн те пур. Тетте пайӗсем, укҫа, шӑмӑ, йӗп, шайба, батарейка тата ытти те. Конфет чӗркенӗ хута ҫӑтнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Ку вара уйрӑмах хӑрушӑ. Вӑл сывлав ҫулӗсене хупласа хума пултарать. Ҫавӑнпа та ачасене конфет панӑ чухне хуплашкине сӳсе илмелле, конфетне кӑна ачасене памалла. Ача апатпа е вӗтӗ япалапа чыхӑнса кайсан ӑна ашшӗ-амӑшӗн пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Ҫулталӑк тултарман пепкене хырӑм ҫине выртармалла та хул калаккисем хушшине алӑпа шаккамалла. Аслӑрах ачасене урӑхларах мелпе пулӑшмалла. Ачана хыҫалтан алӑсемпе хырӑмӗнчен тытатпӑр, алӑсене пӗрлештеретпӗр и хӑвӑрт хырӑмӗ ҫине пусатпӑр. Ҫапла майпа эпир хырӑмри давленине пысӑклататпӑр та и ӳсӗрсе ача ют япаласене сывлав ҫулӗсенчен ӳсӗрсе кӑларать. Пӗчӗккисен ачалӑхӗ хаваслӑ та инкексемсӗр пултӑр тесен ашшӗ-амӑшӗн тимлӗ пулмалла. Шкул ҫулне ҫитменнисенчен вӗтӗ япаласене пытармалла, вӗсене ҫӑтма юраманнине ӑнлантармалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.